rang kwchak, chwngle tongthogo. Bisi rang kwchak, chwngle khatungo. Hai baidi, hai baidi Kaitorni thani ho. Rwchabwi mwsawi khapang swrangwi. Rwchabwi mwsawi khapang swrangwi. Bisi rang kwchak, chwngle tongthogo. Bisi rang kwchak, chwngle khatungo. Kha bai kha baksa khe, yak bai yak baksa khe, yapiri baksa khe, langmani bugrano hambai rwlaina. Kha bai kha baksa khe, yak bai yak baksa khe, yapiri baksa khe, langmani bugrano hambai rwlaina. Bisi rang kwchak, chwngle tongthogo. Bisi rang kwchak, chwngle khatungo. Hai baidi, hai baidi Kaitorni thani ho. Rwchabwi mwsawi khapang swrangwi. Rwchabwi mwsawi khapang swrangwi. Bisi rang kwchak, chwngle tongthogo. Bisi rang kwchak, chwngle khatungo. Je nai tongnai takhuk tei bukhuk songno haino hai chini khorangni mangpli o norokno lamsok phio. Chwng tabuk phai sok phaijak Montri Road bwskango Christmas ni twidulmungno twi yakon. Norok jotono sawi manna je bisi o waisano o Christmas palaijago hinoi. Hinkhe o Christmas mela no bisi brum brum no joto Tiprasa hasteni joto lukurokno o Christmas mela no belai no tongthokmungni bisingtwi palaio. Oro chini borok simiya tabuk kubuni bosongni borok rokbo o Christmas mela no belai no khatung khajak khe palaimani bo chwng nugwi mano. Hinkhe obo hai rokno mangpili rok chwng norokno phunuknani bagwi chwng teibo dal bidal mangpili rok norokni bwskango chwng phunuknai. Hinkhe obo hai kheno kwrwngwi tongdi norok chini o mangpili bai baksa. Hinkhe norok chini uklogo nugwi mankha na kwbangma lukurok oro Christmas ni manwi rok painani bagwi phai sok phaijak, hinkhe borok tini o manwi rok nogo tlangwi khana Christmas mela no twi yakon belai no naithothok khe palainai. Hinkhe chwng borokni khuktwibo khanawi nailaiano borok o Christmas no twi yakon bahai khe palaikha eba bahai khe palaijaknai hinwi yakon. Phaidi hinkhe chwng borok bai kok rok salai nailaiano. Hinkhe ao je nai tongnai lukurok norok nugwi no mankha na je oro Christmas o phainai eba baniya khlainai rokni bwskango busuk lukurok oro phai yakon manwi rok paiwi tonglai eba kebo kheba nogo tlangnani hinwi yakon nailai tonglaimani. Hinkhe chwng sep mankha hinkhe borok bai thaisa thainwi koklam salainani bagwi chaitokno tongo. Hinkhe norok obo hai kheno chini mangpili bai baksa kwrwngwi nai tongdi. Hinkhe chwng oro sep mankha khoroksa borok bai kok sanani bagwi. Hinkhe bini khuktwi chwng khanai nailaiano Christmas mela no twi yakon borok tamsa. দাদা, চিনি খোরাঙ্গের চ্যানেলে আপনাকে অনেকেই ধন্যবাদ জানাই। ধন্যবাদ। আপনাকে জিজ্ঞাসা করতে চাই যে এখানে ক্রিসমাস মেলা তো কালকেই শুরু হতে চলেছে, তো সেই ক্রিসমাস মেলা নিয়ে আপনার মনে কি? ক্রিসমাসটা ভালোই চলছে, এখন আপাতত সবাই বেরোচ্ছে। আগে কোভিড ছিল, কম ছিল, এখন বেরোচ্ছে সবাই, কেনাকাটি করছে। এখানে কেনাকাটি যে লোক সংখ্যা তো দেখতে পাচ্ছি যে খুবই ধীরে ধীরে আসছে, তে আপনার কাছে কি মনে হয় যে আরো কি আসবে? হ্যাঁ, আসবে, বেরোচ্ছে মানুষ, এখন বেরোচ্ছে। এতদিন তো বেরোতো না, এখন কোভিডের শেষ, এখন মানুষ আসছে, কেনাকাটি করছে, ফেস্টিভের একটা এনভায়রনমেন্টে আছে। এই ক্রিসমাস মেলা বিষয় নিয়ে ত্রিপুরাবাসীদেরকে কি বার্তা দিতে যাবেন? সবাই আসুন, ক্রিসমাসটা পালন করি আমরা একসাথে, এটা সবার জন্যই ফেস্টিভ সিজন, তো সবাই মিলেমিশেই এনজয় করব। ধন্যবাদ। Ao norok khanai no mankha na khoroksa takhukni khuktwi chwng khanawi mankha Christmas mela belai no homtotomni bisingtwi palaijaknai hinwi, hinkhe obo hai kheno chwng oro je phai manjaknai lukurok bai omo hai kheno sep mankha hinkhe kokrok salai nailaiano. Chwng turuk turuk mangpli tisanaino koinai oroni mangpli rok phunuknani bagwi. Chwngno mwthangnai. achai phaikha. Kwchang nobar sipsai phaikha, siyarirok kobor baikha, chwngno mwthangnai achai phaikha. Au je nai tongnai lukurok norok nugwino mankhana, o baniya khlainaini bwskango bahai khe lukurok kaisa kaisa khai phaiwi tong eba manwirok pailainani bagwi nailai tong. Hinkhe chwng sawi mano bisi brum brumno o Christmas mela hom dodom khe palaijago hinwi. Phiyaba bisi kisa swkang corona bemar tongmani bagwi eba corona ni season tongmani bagwi lukurok kaham khe palaijakya wngwi tongmani chwng nugwi mankha. Hinkhe taklai bisio kunu omo hairok jwngjal kwrwini bagwi kha khaio lukurok belaino tongthokmung eba hamdodomni bisingtwi palainai hinwi akon. Hinkhe je nai tongnai lukurok norokbo chini mangpilini bisingtwi obo hai kheno naiwi tongdi je Christmas mela no twi akon oro phai manwi painairok bahai khe borok pailai eba oro bahai khe borok tongthogwi akon oro phai manjak. Hinkhe chwng omono norokno chini mangpilini bisingtwi phunuknani chaitogwi tongo turuk turuk khe. Hinkhe chwng oro teibo nugwi mankha je oro Tiprasa bosongni borokrok simiya, wanjwi bosongni borokrokbo tabuk Christmas mela no belaino khatung khaja eba kha bai palainani bagwi oro manwi khunwirok pailaina nailai tongo. Hinkhe chwng nugwi mano je belaino naithothok eba tongthokmungni bisingtwi kubuni bosongni borokbo o Christmas mela no aswk khe kha bai palainani bagwi borok nailai tongmani. Hinkhe omo hai kheno kha lobwi chwngbo o Christmas mela no kaham khe jotono kaham kwrwngni bisingtwi palaiwi yakon thangthuk hinwi yakon chwng omono surinai. Hinkhe je nai tongnai lukurok norokbo chini o mangpilini bisingtwi norok nugwi manna je Christmas mela no twi yakon lukurok busuk jora twi omono palainani bagwi khao chongwi tong eba khao uansukmung twi yakon oro phai sokphai. Tubukha hamjakma, tubukha khairokma, tubukha nakarma swngcharo. Hamyano mechen rwkha, kubuino phunuk rwkha, pirsawi rwkha chwngno tongthokma. Tubukha hamjakma, tubukha khairokma, tubukha nakarma swngcharo. Hamyano mechen rwkha. Au je nai tongnai rok chwng tabuk haino hai tei khungsa phalnok bwskango phai sok phaikha. Hinkhe norok nugwino mankhana ani uklogo je oro kwbangma lukurok Christmas mela no twi yakon manwi khunwi rok pailaina hinwi yakon phaiwi tonglaimani. Eba kebo kheba manwi khunwi no naimungni bisingtwi oro mangpili tisanani bagwi phailai tonglaimani. Hinkhe chwng o mangpili rok norokno phunuknani bagwino tini oro phai yakon sok phaijak. Hinkhe norok chini mangpilini bisingtwi naiwi tongdi je chwng teibo dal bidal oroni je mangpili rok norokno phunuknani bagwi je mansak chaitoknai. Hinkhe sep sap mankhai chwng oroni lukurok bai bo kok salai nai ano borok o Christmas mela no twi yakon tamo sa hinwi. Hinkhe chwng oro phai manjaknai lukurok bai kok sanani bagwi chaitogwino tongo, sep mankhai chwng kokrok salai nailaiano. হ্যাঁ, দাঁড়াও না। দিদি, প্রথমে আপনাকে চিনি খরাঙ্গে স্বাগত জানাই। Thank you. আপনাকে জিজ্ঞেস করতে চাই যে কালকে তো ক্রিসমাস মেলা হতে চলেছে, তো সেই ক্রিসমাস মেলা নিয়ে আপনার মনে কেমন উৎসাহ? আমার তো খুবই ভালো লাগছে। আজকেই দেখুন, সেলিব্রেট করার জন্য এখানে চলে এসেছি। আমি আমার মেয়েকে নিয়ে এখন এখানে এনজয় করছি খুব। কালকেও এখানে অনেক ভিড় হবে, তার জন্য আজকে একটু এনজয় করছি আর কি। কালকে হয়তো কি কি জিনিস কিনেছেন এখন পর্যন্ত? এখন পর্যন্ত কিছুই কিনিনি, এখন মাত্র এসেছি, এই যে বেলুনগুলো নিচ্ছি মেয়ের জন্য, আর তেমন কিছু নেইনি এখনো, এখন স্টার্ট হচ্ছে। কালকে ক্রিসমাস মেলা উপলক্ষ নিয়ে কি বলতে যাবেন ত্রিপুরাবাসীদেরকে? সবাই যাতে আনন্দে দিনটা কাটায়, এটা খুব আনন্দের একটা দিন আমাদের বছরের শেষ ডিসেম্বর মাসে, তারপর তো আমরা নতুন বছরে আসছি। এই দিনটাকে যাতে সবাই আনন্দের সাথে কাটায়, সেটাই আমি সবাইকে আবেদন জানাবো। ধন্যবাদ আপনাকে। Au lukurok norok nugwi no mankha na chwng oro khoroksa bukhukno malaikha tei bini khuktwibo chwng sawi mankha Christmas mela no twi borok belai no hodom dodom eba tongthokmungni bisingtwi palainani thangwi tongo. Hinkhe obo hai kheno sep sap mankhai chwng teibo lukurok bai kok sanani bagwi chai tongnai. Chwng chini mangpli tisanaino koina oroni mangpli rokbo turuk turuk khe phunuknani bagwi. আঙ্কেল, প্রথমে আপনাকে চিনি খরাঙ্গে স্বাগত জানাই। হাই। আপনাকে জিজ্ঞেস করতে চাই যে কালকে তো ক্রিসমাস মেলা হতে চলেছে, সেই বিষয় নিয়ে আপনার মনে কি অনুভূতি? ক্রিসমাস খুবই একটা স্পেশাল প্রোগ্রাম আমাদের। এটা আগরতলাতে খুব ভালোভাবে সেলিব্রেশন হয়। আমি লাস্ট 16-17 বছর ধরে আগরতলাতে আছি, প্রত্যেক বছরই খুব ভালোভাবে উপভোগ করি ক্রিসমাস। এবং এখন আমি আমার ছেলেকে নিয়ে এসেছি, দেখি কী ধরনের কিছু কেনা যায়, কারণ বাচ্চাদের জন্যই সবচেয়ে বেশি। আমরা তো একটা সময় কাটিয়েছি, কারণ এখন আমাদের বাচ্চাদের জন্য এটা আনন্দের দিন, এটাই বলবো আর কি। তাহলে এই ক্রিসমাস উপলক্ষে এখানে যে লোক সংখ্যা আমরা দেখতে পেরেছি যে ধীরে ধীরে বাড়তে চলেছে, তাহলে আপনার কি মনে হয় যে আরও লোক সংখ্যা এখানে আসবে কি? নিশ্চয়ই, এখন তো মাত্র 5:30টা বাজছে। যত টাইম যাবে আরও অনেক ভিড় জমবে। কালকের দিন তো এখানে যেভাবে গ্যাদারিং হবে সেটা অতুলনীয়। প্রত্যেক বছরই এখানে হয়, আমরা প্রত্যেক বছরই এদিকে আসি, বাচ্চাদেরকে নিয়ে আসি, সবাইকে, ফ্যামিলিকে নিয়ে ঘুরতে আসি। আমরা সবাই জানি যে গত বছর এবা সেখানে করোনা পরিস্থিতির জন্য লোক ক্রিসমাস মেলা উপলক্ষটা বিষয় নিয়ে তারা আনন্দ করতে পারেনি, তাহলে এবার কেমন মনে হয় যে এবার খুব আনন্দভাবে তারা কাটাবে কি? নিশ্চয়ই, গত 2 বছর, 2020, 19-এর তো লাস্টের দিকে ছিল না, 2020, 2021 সেভাবে মানুষ ইয়েভাবে করতে পারেনি, কিন্তু এখন আমাদের ইন্ডিয়াতে এখন সেই কোভিডের প্রভাবটা এখন তো নেই, কিন্তু যেভাবে দেখা যাচ্ছে চায়নাতে অনেক বেশি বাড়ছে, কিন্তু এখন আমরা আশা করি সুন্দরভাবে উপভোগ করতে পারবো এই বছরের ক্রিসমাসটা। এটাই আমি সবাইকে এটাই যে সবাই, মানে, wish you a very happy Christmas, Merry Christmas to all of the person, peoples of Tripura. ধন্যবাদ আপনাকে। Au chwng omo hai kheno tei khoroksa takhukni bukhuktwi khanai mankha je bo Christmas mela no twi yakon bobo belai no tongthok twi yakon oro phai manjakha hinwi. Tei chwng obo hai kheno sepsa mankhai teibo lukurok bai kok sanani bagwi chai tongnai. Au je nai tongnai lukurok norok nugwi no mankha na o Christmas ni mela no twi yakon baniya khlainai rok busuk naithotok khe Christmas ni manwi khwnwi rok phataro sajagwi tinjak eba naithotok khe oro songsawi tinjak. Hinkhe norok oboni logi logi nugwi mankha na oro borok masa Santa Claus ni, Santa Claus sajagwi yakon oro bachajak eba oboni mangpli rokbo norokno phunuknani bagwino chwng oro phai yakon manjak phaikha. Hinkhe chwng kha khaio norok chini mangplini bisingtwi belaino kaham eba tongthokmungni bisingtwi norok kha khaio surinai hinwi yakon o Christmas mela no twi yakon. Hinkhe chwng teibo phunuknani chaitogwino tongo dal bidal oroni je manwi rok bahai khe borok naithotok khe oro songchakha eba busuk jora twi borok oro naithotok khe o Christmas mela no twi yakon palainani bagwi oro phai yakon sok phaikha eba lukurok busuk jora twi oro phai yakon manwi rok pailaikha. Hinkhe omono phunuknani bagwi chwng teibo chaitogwi no tongo, hinkhe norok kwrwngwi tongdi obo hai kheno chini mangpili bai baksa. Hinkhe norok nugwi no mankha na, baniya khlainaini bwskango bahai khe Santa Claus eba naithotok khe oro buphang rok lighting bai sajokjak eba oro okra chakra simiya chwrai rok bo oro tongthogwi yakon oro manwi rok painani bagwi phaijak. Hinkhe chwng teibo nugwi mankha je oro sikla sikli rok bo manwi painani bagwi phai tongo. Hinkhe bisi brum brum no Christmas palaijagwi tongo. Hinkhe o Christmas no bisio waisa tongthokmung eba dol baya bai kaham kwrwng khe tongthokmung eba chibaini bisingtwi borok oro phai yakon tongthoknai hinwi yakon. Hinkhe chwng oro phai yakon tei khoroksa bukhuk bai malai phaikha, bini khuktwibo chwng khanai nailaiya no Christmas mela no twi bo chwngno tamsa. Hinkhe bukhukno poila no lamsogo chini khorangni mangpili o. Hambai, hambai. Hinkhe bukhuk nwng tini oro phai yakon bahai ma tongjakha Christmas mela ni manwi khwnwi rok pailaina twi? Belai no tongthok ma tongkha, abono phaikha cherai khwnai twi phailaikha ta tongthokma bagwi no. Hinkhe tam tamo rok le painani hinwi ekon khao chongkha? Paikha eko kaisa Santa Claus paikha ta cheraini bagwi. Aphano. Hinkhe khana Christmas mela ni twi yakon bahai kok kwcharna muchung lukurokno? Jotono kaham kai tongbai di o kubo hini Christmas o hini abono sana tongo. Bukhukno belai no hambai. Hinkhe au je nai tongnai lukurok norok bo nugwi mankha na je Christmas mela no twi yakon bahai khe khatung khajani bisingtwi orok lukurok phaikha. Hinkhe manwi rok bo pailaimani borokni khuktwino chwng swrai swrai kha. Hinkhe obo hai kheno teibo sep sap mankhai chwng lukurok bai kok salainani bagwi chaitogwi no tongo. Hinkhe chwng norokno mangpili bisingtwi teibo phunuknani bagwi chaitogwi tongo je oro busuk naithotok khe lighting eba Santa Claus ni sajokjak putul rok bahai khe oro borok naithotok khe songchakha. Oborokno phunuknani bagwi chwng oro phai yakon sokphaijak tei dadak sidak mangpili bisingtwi norokno je mansak phunuknani chaitogwi no tongo. Hinkhe chwng tabuk tei khoroksa bukhukno mankha, bini khuktwibo khanai nailaiya no Christmas mela no twi yakon bo chwngno tamsa hinwi. দিদিকে প্রথমে চিনি খরাঙ্গে স্বাগত জানাই। ধন্যবাদ। কেমন লাগছে ক্রিসমাস মেলার উপলক্ষে নিয়ে? ভালো লাগছে খুব এখানে এসে। আমরা প্রত্যেক বছরই আসি এখানে। আজকে মেয়ে হাজবেন্ডকে নিয়ে আসলাম, ভালো লাগছে এখানে। কি কি কেনাকাটা হয়েছে এখন পর্যন্ত? এখন পর্যন্ত ও সান্তা ক্লজের একটা টুপি কিনেছে, আর খাওয়া দাওয়া এটাই এখন অবধি হয়েছে। গত বছর তো করোনার জন্য কেউ আনন্দ করতে পারেনি আমার কাছে মনে হয়, কিন্তু এবার তো কিচ্ছু এমন কোনো কিছু নেই। তো কেমন মনে হয় যে এই বছরে লোক কেমনভাবে ক্রিসমাসটাকে কাটাবে? এই বছর আশা করি ভালোভাবে কাটানো যাবে, কিন্তু আবার তো শোনা যাচ্ছে যে করোনার প্রকোপ আবার আসছে, কিন্তু না আসুক এটাই কামনা করি। এই বছর যেন সবাই, আমি সবাই ভালোভাবে কাটাতে পারি, এটাই আশা রাখছি আর কি। ধন্যবাদ আপনাকে। Au norok khanaino mankha na tei khoroksa bukhukni khuktwibo Christmas mela no twi yakon bobo belai no khatung khajani bisingtwi bo oro phai manjakha, hinkhe manwi khwnwi rokbo paikha, hinkhe chwng obo hai kheno tei khoroksa takhukno bo malaikha, bini khuktwibo khanai nailaiya no Christmas mela no twi bo chwngno tamsa. আঙ্কেলকে প্রথমে স্বাগত জানাই চিনি খরাঙ্গে। Thank you. প্রথমে আপনাকে জিজ্ঞাসা করতে চাই যে ক্রিসমাস মেলা এই বিষয়টা নিয়ে, বছরে একবার এই মেলাটা হয়, তো এই বিষয় নিয়ে আপনার মনে কি অনুভূতি? তো জেসাস তো শান্তির দূত, মানে উনি মেসেজ করেছেন যাতে সবাই পৃথিবীতে সবাই শান্তির মধ্যে থাকতে পারে। তো এটাই, মানে আমরা যেন ওর সঠিক বার্তাটা, সঠিক মেসেজটা যাতে আমরা বুঝে সবাই শান্তিতে সম্প্রীতির মাধ্যমে আমরা এই রাজ্যবাসী থাকতে পারি, এটাই কামনা করবো আর কি। এখানে এসে দেখতে পেরেছি যে অনেক লোকই এখানে জিনিস কেনাকাটা করছে। আর আপনি তো কি কি কিনেছেন? আমি তো ওই তো আমার মেয়ের জন্য নিয়ে আসলাম, এখানে জাস্ট এসেছি, ঢুকবো, এরপরে ওই ক্রিসমাস ট্রি বা এটি কিছু কেনাকাটা করবো আর কি, এটাই। ত্রিপুরাবাসীর জন্য কি বার্তা দিতে যাবেন ক্রিসমাস উপলক্ষ নিয়ে? ওই তো কোভিডের জন্য তো বিগত কিছু বছর ত্রিপুরাবাসী আনন্দ করতে পারেনি ক্রিসমাসের আনন্দ। এই বছর ভালোভাবে যাতে আনন্দ করতে পারে, আমরা এটাই কামনা করবো জেসাসের কাছে, যেন আমরা সবাই আনন্দে ভালোভাবে থাকতে পারি, কোভিডের প্রকোপটা যাতে আমাদের ত্রিপুরাতে না আসে, এটাই কামনা করবো। Dhonnobad apnake. Hinkhe au lukurok norokbo khwnaino mankha na khoroksa takhukni khuktwi bobo omo hai kheno o Christmas mela no twi belai no tongthokjak. Hinkhe chwng sepsa mankha obo hai kheno teibo lukurok bai kok sanani bagwi chaitogwi no tongo. Norok kwrwngwi tongdi chini o mangpili bai baksa. Au, chini laibumano nai naikhe, chwng agi boro tongmani, phiya chwng tabuk boro sokphaikha. Agi chwng Kaitorno manya phuru chwng kwmai tongmani, phiya tabuk chwng kubuino manwi chwng tabuk yoknani lamao sokphaikha. Abono Elambago chwngno sao, Johon swimani kothoma kaham, berem 4, bwtang 32-o, norok kubuino sai manai, hakhe a kubuino norokno phiyoknai. Au, chwng sai mankha, Jisu se kubui hwnwi. Phaidi chwngbo a kubuino chini khorang bai khe salaiwi. Mankha na khanani Christmas ni mela no eba panda no twi yakon bahai khe lukurok oro manwi khwnwi rok pailanani bagwi kuthum laikha tei oro turuk turuk khe lukurokni bangmari bo chwng nugwi no mankha. Hinkhe norok bo nugwi mankha na chini mangpili ni bisingtwi busuk jora tei lukurok oro phai manjak phaikha tei borok oro khanani Christmas ni o panda no twi yakon manwi khwnwi rok pailaikha. Hinkhe oro tongthokmungni bisingtwi no borok oro phai yakon manjakmani bo chwng norokno phunuknani chaitogwi no tongo. Hinkhe oro belai no naithotok khe chwng nugwi mankha buphang lighting bai sajokjak tei Santa Claus ni putul rok bo oro chwng nugwi mankha. Hinkhe teibo oro chwng nugwi mankha baniya khlainai rok bo dal bidal manwi rok, Christmas ni manwi rok twi yakon oro achuk laijak. Chwng tabuk haino hai tei waisa phalnok bwskango phai sokphaikha Christmas mela eba pandani. O twi dulmungno twi yakon je lukurok oro busuk jora twi bangmari bangkha tei oroni phalnokni bugrarok busuk jora twi khe manwirokno phalwi mankha borokni khuktwi khananani bagwi. Hinkhe norokno bo phunuknani chwng chaitogwino tongo je oroni manwi khwnwirok bahai khe naithotok khe songsakha eba busuk jora twi borok o manwi khwnwirok eba Christmas pandano twi yakon khatung khajani bisingtwi borok omorono palaijagwi tong eba palainai hinwi yakon. Hinkhe au chwng norokno omono chini mangpili bisingtwi phunukna chai tongnai je busuk naithotok khe borok oro manwirok phalnani bagwi oro sajagwi tonjak eba beraui tonjak. Hinkhe norok teibo nugwi mankha na oro Christmas ni buphang eba Christmas ni Santa Claus rok oro beraui tonjak. Hinkhe chwng norokno omono phunuknani chai tongnai. Hinkhe chwng teibo sepsa mankha oroni lukurokni khuktwibo khanaui nainai je Christmas panda eba mela no twi yakon borok busuk jora twi khatungjak eba tongthokjak hinwi yakon. Hinkhe au phaidi chwng oroni sepsa mankha hinkhe lukurokni khuktwi khananani bagwi chaitok lainai. আঙ্কেল, প্রথমে আপনাকে চিনি খরাঙ্গে স্বাগত জানাই। Thank you. Christmas মেলা উপলক্ষ নিয়ে আপনার মনে কি অনুভূতি? ক্রিসমাস মেলা উপলক্ষে আমার মানে নতুন একটা সামনে happy new year আসছে, তার জন্য আমাদের মনে একটা নতুন এখন পর্যন্ত কি কি জিনিস কিনেছেন? সান্তা ক্লজ কিনেছি, এক্স ট্রি কিনেছি, আর কিছু বাকি বাজার করছি, কিছু মানে বাড়িতে আনন্দ উপভোগ করব এগুলো নিয়ে। গত 2-3 বছর ধরে তো আমরা দেখতে পেরেছি যে করোনা পরিস্থিতির জন্য খুবই লোকসংখ্যা ক্রিসমাস মেলাটাকে আনন্দভাবে কাটাতে পারেনি, কিন্তু এবার তো কিছু এমন কোনো বিষয় নেই যে লোক এই মানে আনন্দ করতে পারবে না বলে কেমন মনে হয় আপনার কাছে যে এই বছরটা তারা কিভাবে ফুর্তি বা আনন্দ করতে পারবে? যেহেতু এই বছর করোনার কোনো মানে প্রকোপ নেই, মানুষজন খুব সুন্দরভাবে উপভোগ করবে। সবাই চারদিকে বাজার করছে, জিনিসপত্র কিনছে, তো আমি মনে করি সবাই ভালোভাবে উপভোগ করবে এই দিনটা, যেহেতু করোনার কোনো প্রকোপ নেই। আমার কাছেও ভালো লাগছে, বিভিন্ন বাজার করছি ঘুরে টুরে, খুব ভালো লাগছে দিনটা। ক্রিসমাস বিষয়টা নিয়ে সবার কাছে কি বার্তা দিতে চাবেন? সবার কাছে এটাই বার্তা যে যাতে 25 ডিসেম্বরটা খুব ভালোভাবে কাটুক সবার, এটাই। ধন্যবাদ আপনাকে। Au norok khanaino mankhana, chwng oro khoroksa takhukni khuktwi khanai mankha je Christmas mela eba pandano twi yakon bobo belaino khatung khajani bisingtwi oro phai yakon sok phaikha tei manwirokbo bo paikha hinwi yakon chwng khanai mankha bini khuktwi, hinkhe chwng obo hai kheno norokno teibo dal bidal manwi khwnwirok oro lukurok pai tongmani eba nailai tongmani chwng mangpilini bisingtwi je manjak phunuknani bagwi chaitogwino tongo, norok obo hai kheno chini o mangpili bai baksa kwrwngwi naiwi tongdi. Chwng thansa. Kha baksa. Chwng thansa. Au hinkhe je nai tongnai lukurok norok nugwino mankhana phalnokni bwskango bahai khe naithotok khe lighting belaino naithotok khe oro borok sajagwi tinjak hinkhe bisi brum brumno o Christmas mela palaijagwi tongo, hinkhe obo hai kheno bisio waisa borok o Christmas melano khatung khajani bisingtwi dol bayap eba okra chakra eba sak baksa bai tongthok lainani bagwi eba kaham khe kathalai yakon mililai yakon chalai nunglaini bisingtwi borok oro palainani bagwi borok oro manwi khwnwi pailainani bagwi yakon phailai tongmani chwng nugwi mankha, hinkhe obo hai kheno oro lukurokni bangmaribo chwng turuk turuk nugwino mankha Christmas mela eba pandano twi yakon borok manwi pailainani bagwi phaiwi tonglaimani. Khorang sarwi chwng le rwchapnai. Khorang sarwi kubuino sanai. O jadu, o jadu tinini salo. O jadu tinini salo. O jadu, o jadu tinini salo. O jadu tinini salo. O jadu, o jadu tinini salo. O jadu tinini salo. Chwng tabuk obo hai kheno tei waisa phalnok bwskango phai sok phaikha norokno Christmas mela eba pandano, pandani twidulmung twi yakon oro phalnokni bugrarok busuk jora twi khe manwi khwnwirok naithotok khe songsaka eba busuk jora twi borok o phalwi mankha hinwi yakon. Hinkhe chwng mangpilini bisingtwi omono phunuknani chai tongnai je borok oro tamo tamo manwirok twi yakon achukha eba tamorok busuk jora twi phalka hinwi yakon. Hinkhe chwng oro nugwi mankha je belaino naithotok khe oro bo buphang eba Christmas ni star rok eba Santa Claus rok khachiwi tonjak eba naithotok khe oro beraiwi tinjak. Hinkhe chwng oroni phalnokni bugra bai bo kok salai nailaiyanu sep mankha hinkhe busuk jora twi bo oroni manwi khwnwirok phalwi mankha hinwi. Hinkhe au je nai tongnai lukurok chwng o phalnokni bwskango phai yakon khoroksa bukhukno mankha, bini khuktwi khanai nailaiyanu Christmas mela eba pandano twi yakon bo tamo kok sa. দিদিকে প্রথমেই স্বাগত চিনি খরাঙ্গে। ওয়েলকাম। কেমন জিনিস কেনাকাটা হচ্ছে ক্রিসমাস উপলক্ষ নিয়ে? মোটামুটি চলছে ভালো। কি কি জিনিস কিনেছেন এখন পর্যন্ত? সবই আছে, ক্রিসমাসের সব যা পাওয়া যায় সব আছে। কেমন দাম দর বেচা হচ্ছে এখানে? মোটামুটি রিজনেবল রেটেই চলছে। ক্রেতারা তো কত, লোক সংখ্যা কত এসেছে এখানে আগের? হ্যাঁ, এখন একটু কম। এই লোক, দোকানও তো বেড়ে গেছে, একটু কম, সব জায়গায় দোকান হচ্ছে। ক্রিসমাস বিষয়টা নিয়ে ত্রিপুরাবাসীর জন্য কি বার্তা দিতে যাবেন? কি আর বলবো, মেরি ক্রিসমাস সবাইকে, advance happy new year. Dhonnobad apnake. Hinkhe ao je nai tongnai lukurok nugui no mankha na bo Christmas mela eba panda no twi yakon oroni je manwi khwnwi rok semani salai taklai belai no phaljakya hinui no chwng khanai mankha bini khuktwi hinkhe tamo hinkhe ba Rajakhor Aguli o eba kwbangma thaio no kwbangma phalnok bangmani bagwi borok oro kaham khe phal maya hinkhe lukurok bo tabuk sepsap mankha hinkhe je gana gini tong phalnok gana o no thangwi yakon pailaimani eba paiwi yakon tlangmani hinkhe obo hai kheno Christmas panda eba mela no twi yakon teibo dal bidal phalnokni manwi khwnwi rok norokno chini khorangni o mangpili bisingtwi phunuknani bagwi chai tongnai. Norok kwrwngwi tongdi obo hai kheno chini mangpili baksa. Tabukno jora chinile. Kaitorno loblainani, tongthogwi rwchaplainani. Kaitorno loblainani, tongthogwi rwchaplainani. Oh, ho, ho. Agwnangwi chwngle tini rwlainai saharwi palni khorangno. Khorang bisingo rwchapmung kwtal, rwchaplainai kha swrangnai Kaitorno. Chwng tabuk haino hai Montri Road bwskango, phalnok bwskango phai sok phaikha. Hinkhe norok nugui no mankha na oro busu naithotok khe manwi khwnwi rok twi yakon baniya khlainai rok oro songsawi tonjak. Hinkhe chwng oro lukurok busuk jora twi khe manwi khwnwi rok pailai eba bahai khe pailai chwng bongni khuktwi bo khanai nailai no Christmas ni panda eba mela no twi yakon borok tamsa. Takhuk okrano poilano lamsugo chini khorangni mangpili o. Belai belai no hambai chini khorangno. Hinkhe takhuk okrano sungna muchungo Christmas mela eba panda no twi yakon tamo bahai ma tongjak? Belai no khatungjak Christmas mela no twi, karon tamo hinkhe ang bo khoroksa Kaitorno lobnai khoroksa tongo. Khwna uansuk tongo ang tini oro. Emne khai to chini motha rogo to obo choli no tong khwna, tini ni simi no, hai phano ani yango busy ni bagwi ang tini thang maya phano khwna khai ang chaitoknai thangnani bagwi. Hambai. Hinkhe chwng nugui mankha je bisi brum brum no o Christmas mela palaijago, hinkhe lai thangnai bisi rogo le corona bemar ni bagwi kaham khe palaijak ya nai hinwi kha khaio, hinkhe taklai bisi o le bahai ma tongjak kaham khai da palaijak no? Yes, o bisi o le kaham khe no palaijaknai, karon chwng khlai tongo jaga jaga o kwbangma chini Kaitorno lobnai rok loblai tonglaio, sudu chini Tripura haste o simi ya, chini world no no chwng nai nai kha hinkhe chwng nuknai tini ni celebration tei khwnani tei omo kwrwngjak chini New Year porjonto wngnai chini Christmas. Ki tabuk sak jora oro phai yakon bobo hai manwi rok paijak kha eba tam tamo rok nai kha? Nai nai kha, manwi rok to chini Christmas, Santa Claus cap, hinkhe oro kwbangma tongo Christmas, jeta decoration ni item rok chwng nugo oro star rok, Christmas tree obo hai khe kwbangma tongo, obo rok no gothok rio teibo chini Christmas celebration no twiwi. Je nai tongnai lukurokno le tam kok kwcharna muchung Christmas mela eba panda no twiwi? Belai no blessed wngnai this year 2023, chwng 2022 no laikha kaham khai no, obo hai khe 2023 bo ang surinai jotoni bagwi no chini haste hapang joto adong songno samung tang tongnai joto chini lukurokni bagwi Kaitorni thani ang suriwi obono ang sannai, chini dopharok salsa yogwi manthung hinwi nai. Belai no hambai takhuk okrano. Hinkhe je nai tongnai lukurok norok bo takhuk okrani khuktwi khanai mankha na Christmas mela eba panda no twi yakon bo busuk khatung khaja eba tongthungni bisingtwi oro phai yakon manjak phaikha. Hinkhe kwbangma manwi khwnwi rok bo tam tamo oro phaloi tong bo sarai sarai bini khuktwino chwngno sawi khna rikha. Hinkhe chwng sep mankha hinkhe teibo obo hai kheno Christmas mela eba pandano twi yakon je phalnokni bugrarok bwswk jora twi khe manwirok oro borok phalnani bagwi chaitogwi tongo eba bwswk jora twi khe phalkha, hinkhe lukurok bwswk jora twi khe painani bagwi phaikha. Omorokno chwng teibo norokno turuk turuk chini mangpilini bisingtwi phunuknani chaitongnai. Hinkhe norok kwrwngwi tongdi chini o mangpili bai baksa. Au je nai tongnai lukurok, chwng norokno je mansa Christmas panda eba mela no twi yakon dal bidal manwi khwnwi rok norokno phunukha, hinkhe chwng omo bo phunukha je phalnokni bugrarok bwswk jora twi borok phalkha eba lukurok bwswk bangmari bangkha o Christmas mela no khatung khajani bisingtwi manwi khwnwi rok pailanani bagwi. Hinkhe chwng lukurok bai bo kok sawi yakon khanai mankha je Christmas mela eba panda no twi yakon borok bahai khe o panda no songchanai eba bwswk jora twi khe borok khatung khajani bisingtwi palai lainai hinwi. Hinkhe obo hai kheno chwng teibo dal bidal mangpli rok norokni bwskango phunuknani bagwi chai tongnai. Hinkhe choyawi nai tongdi norok chini khorang.